Oye! Ah, ladit RDC, ma tin itye i welo me awora i kacokke pa NRM, won kom me NRM party ki executive committee members weng, lutela pa NRM ma i sub counties, Lutela ducu weng ma gin omako bendera pa NRM party yako oweko gin odonyo i tela ma an bene atye iye ni ki jong jo weng ma maro NRM amoto ba. Now dano tye ka keco ento tin nongo pe obedo nino me keco kakare? Yeah. Aye. Dok bene abinwoyo ni i nino ma tin-ni wan wabitimo jami ma kiten-ni. Ngat mo nen calo Stanley owaco, Obedo man calo lok wiwo. Pe gengo wacci myero akel in imaro duro kare atwana malakwang, ento lokke jik kwene i wiwo. Ci diki myero akel ka tye malakwang kare atwana pe bedo ango? Mapol. I delegate conference ma kiten-ni, I mo keken ma gin ni delegate conference myero myero cak naka ki gangi, yub delegate conference gangi wun ni min atin ki lutino bene myero obed atye kakare i sub county bene myero obed atye pe me pesa keken delegate conference myero kubedi kede me kaka kede me family kede me ngo kede kono anyira me kaka mera gin ma atimo acokke ni myero gubed ki delegate mo conference i nino eni ni kit acel owaco ni en aye me neno Ka kwene mono munywenne woko, ngo mubedo marac? Anga muweko gin marac otimme-ni? Nga kiyubo nining? Anga obiyubo? Ki ngo mutimme maber? En wan onyatte kwi ca, en aryemo oye, en aye oye. Pe ber nono, gin en aryemo otimo mabeco ber dwong ata. Gin-ne ngo kikwan loko tin weng? Anga mutimo? Ka gin obeco, ngo ma dong myero kitim me medo kerone nyo me weko obed i sustainability? Ki anga mubitimo ngo wek gin ma NRM jo mabeco-ni gubed ma tye kunyak nyige litino gucam i nino ma giteni gitimo kit-tu? In ia iwaco gin marac ni man rac, man eni myero obed aber. Ngate giteni otim gin maber. Ma eni-ni ber, ngati otimo gin maber, jo aromo medo en eni. Acako ki gamo peny ci abiwacciwu gin ma NRM bene otimo. Ene wunu NRM-mi. An atye won kom me Agago District, wun aye wuyera. Abikwenniwu gin ma NRM otimo mabeco madwong ata. Pe akwero bedo maraco ma wun wuwaco ni, ento maraco ma giwaco ni pe tye lokke mabeco ni dong ope. Pien ka pe kiwaco mabeco ni, ci luteng bar mogo bidok mere waco gin ma tye i Agago, gin ma tye i Uganda weng dong dong raco. Pe kit-tu, pe kiloko kit-tu, ki balancing. Pien ki gang ka bino waco min atin rac, min atin, min atin ni rac, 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 rac. Da. Olo dong gin acel aryo adek mo otimo maber bene ngo? Waco min tuk ka ni nongo itimo kiti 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 ba nongo jo cano pe nongo ber marac. Ci en bene waco ok dong an gin atye manne ma won tuk guwac ki rac ci dak aweko wek jo na weng dong obed ango mabeco wek giyera abed lawi mono akaka. Me acel, myero wuwiny lokane maber. Lubanga muketo ladit Yoweri Kaguta Museveni president me Uganda-ni, Lubangane ber mada. Pe akwero ni jo mogo ma tye ka en tiyo kwede ka ngete weko ticce ca okene doko matek, weko jami mukene ma nen i dye bar pe nen maber, weko wun lutinone okok. Aditi ki lib muno kilwongo ni impeccable ni miti ne dano me ticce nongo miti jami weng kubed maber ka wun wuwinyo lwongo dano weng dong kwen dong ni require ne securing for the future. Adwogo bot Oyaga kany tye lok ada. I bone wan ayela dwong mada. Bostifae dok ocako acoka kene mukene? A pe, aka acoko bene acel keken. Mito bene wek kinge kaka mukene mabeco, wek en bene kunge, wek ngat adwokke en lokke kunge ni jo Agago ni wacci ka neni etimo kiti, kiti, kiti ladit, nongo peko ango? Opeke. Ci an polle David, pol lok ka David loko gin ma aneno ki wanga ki ngecca ni en otimo maber. Ayela gire tye malo kany, ento jo ma malo-ni ngeyo. Nongo cik pe yene giwaci, Ma naka yam con piny bin komando onongo pe bedo naka dye lum ka gwoko ngo? Ka gwoko dano, ento gitye. Lawor maco wan ocako program mo adaruca aruca. Program me security road ka oryemo omiyo pa cwa tye luwacciwu. Kicwalo dano na kanya cwele pe cito iye ene wan loo kubi cane wun pe wungeyo ento dong wan ocako tucu gudo mo ni ma miti lok be ojik kany mi ai kany me cito iye mali pe amito waco ne. Dong wan macalo NRM mito dong waco resolution wa ka kitucu wa guri ni aa kudom ka oa kudom ci kuloko me dog na jo myero otuco ko oa ki tung kaka mo olwongo ko otali timo i orom bino kede okany kikelo wa barak kunu kitucu wa pii teng acel me kitucu detach obedo iye ki cakke kudong kany nako en detach cito naka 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 ibode wa ki ngo ki jo jo orom wek dong kuc ma jo agago mito ni bed ma tye. En a loko ni penyo mukaca, jo Paimol pe kany. Jo Paimol tye mail 30 malo ka tic. Con munongo Yoweri pe ni ngat a cito kunu onongo ngo? Ope. Ngat a puro kunu bene onongo ngo? Ope. Ca okene winyo ne rac gire, an tye awaco lok ngo? Lok ada. Ene wan otye ni wek wakwenu gin ma en NRM otimo i agago ki be obitimo ci cokke. Project gine wan tye loko wi care, wan tye ki seed secondary school gin aryo ma ticce tye ka wot speed ma dong kit wan amito kene ni watye koto mo watye wot. Ineno lok ki tin ni Solicitor General oketo cinge ni kicak gedo omiya pa cwa ki lamiyo. Ineno loko wan onongo confirmation I cawa ma wan omiyo land title ni Lukole Sub County omyero obed ki seed secondary school, ca jo okole pingo? Jo Lukole wun dong wutye ki ngo ci miyawu kigedo kwede gang ca gilwongo anga? Alunga? Yes, gonyo ni ngo? Gonyo ni neno ki miti pa NRM ni pwonye lumuku myero ocito i kabedo weng i Uganda oweko ene kong wan otye ni wan watye ki seed secondary school ma tye under construction gin abic. Ka wawaco gin maraco ma gutimo, wawaco bene gin mabeco ma gutimo wek dong kiket pala iye kinen ka kwene ma ngo ma ka kwene. Wan watye ki gudu, en latinwa tye kany-nyi, kancela me Omot o jalo kancela me Arum iye. Kicoyo waraga lawor mua ki Ministry me Local Government. Kikelo bidding document ene ne jo jo mo ma tye anguru ka caro meno jo ma Ministry me Local Government okelogi. Kibiyubo yo ma a ki cuk alua wok ki kanyo kilwongo Omara Alexi kwene wok gang Omara Alexi kwene coo malo yo wok ki gang ajalle first class Maram road ki gudo ki bridge mo madit ma wan mito lwongo ni Kaguta road ka ikato kanyo ilwongo ni coo pe modo ngo coo pe modo yen naka bar lege me gin atye ka bino i agago first class bridge bide ca obalo gitye ka timo ka ca meno ngo NRM project mukene ma dong kitimo feasibility study ne o ene a loko ni ca acito lukwa gangwa wa tye man ka dong ocek ba kede da kede da to oko dong iya dong yom kicako yubo gudo ki gangwa loyo kany owak ki lukwa okwere ocito me o i lak kwer Tye kulu mo kunu kilwongo ni Nyakayuma, gudo bene kilwongo ni, bridge bene kilwongo ni Nyakayuma ngo bridge dit loyo man ma tye alunga ni wo. So obi connecting boda otuke a ki kenyo wok kilwongo ni nga Onodupet weko omato wer dong ki piny donyo ka ka mo ilwongo ni ko wer coto wer coto yes jal en tawi iye ci naka otuko boda. Ma jo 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 labwor jo anga gin obino cuk jo oa Baratanga do wok ki ngo ko lyelo me bino i cuk oliga en odongo lobo lok ada pe muna acel ki kwanyo ki nget wall seed secondary school meno cito ngo Stanley Stanley tye kenyo naka te got latanya kulu kilwongo ni ngo cana Kilwongo ni wang kako. Yes, kilwongo ni wang kako jal ingeyo. Acel, meno gin meno meno cel ma bino ki World Bank, pe cel ma titidi. Bino calo cel ma obedo ka tucu gurupe no, man meno oa ki dog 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 nam ki piny kany obino lujera lapiny ocito ka cane. Bridge be bedo madongo ki teno. Kiyubo bridge i wi kulu eno ni. Acel laa ki Acholi Nyek i Lapono kany. Ongoyo cwela mere odongo ka ca tele mo obedo tye ento lacede weng rec ke bi wok ka cwelo yek wan dok ocako nongo me cwela mere acel ento ka wek tek aringa gudi dongo girwat teko cito kulu dwong nyaka dongo pii eno pe dongo Botifar me gilwongo ni ngo dongo lobo wek diki ka kakelo wa security ma dano ocako puru nyim ma nongo ngat acel acel ceko nyim koti adek koti angwen i poto acel otoka dong ringo me cito kulu dwong i cipidde. Lok me pwonye, wan bene watye ki peko. Gin ango en awaco wan bene watye ki peko? An nongo, wan nongo an ki in me bedo piny-nyi. Pi NRM tye NRM i Uganda weng. Ngat mo obedo ka kok ni pingo pwonye i Agago pe tye maber. En gin onongo an amito eno. Ka jo mo obedo ka kwano ginne mo, lokka mo obedo i social media, pe angeyo jo adi okwano, aneno tye i WhatsApp mapol ata. Aloko i pa luo. Peko tye botwa. Ka in inen dano pud naka tin pud tye ka moko ni UPE okelo kwan nono, ka latin cito i gang kwan kadi buk pe lok obedo pe, kadi uniforme pe lok mo obedo pe, kadi ocamo bene pe ocamo bene lok mo obedo pe. Awaco en i lokka ma tye ka circulate i social media ni latin ma cito i gang kwan ma jamine tye nono bene dugo ki kunu ngo? Nono. Amiyo lapore wa ci RBC ocito obuto abuta dira mo daa ki jo adira calo ca nene eh ni ka wun pe wuketo wangwu matek ka pe wuwac ki megi ni labongo keto gicingi i lok me pwonye ka latin aloka loka mo maber gubibino i pwonye ka lutino pe kubicana wan tye ki jo jo gin abin kany anga mono Ben abin kany wun i Bocefai. Oyugi Timoti anga jo adilang obin? Wun jo okene myero wunge jo adilang oketo practical tek ki mwaka ni lutino gukato maber oa muko obin kany pien wan tye i conference Sunday san jo adilang lalal okato gin adi? Sunday san ocito oko gukato gi adi? Angwen ko i mwaka okato obedo adi? So kaka mono yam lutino ngo pe pe kato ki iye, lunywar ocako wacci pe twere. Ka jo Morulem bene yelle naka lutino gi kato wan jo Adilang bene wa oyelle. Ma i mwaka abino koda myero lutino kulaka nam bene okati abic nongo Adilang ocito i pyeraryo. Nongo lunywal aye owacci pe twere. Gibed piny ki lupwonye gipenyo lupwonye ni ticca. Gangwa kany i nam akilli ngo mono mupe ma weko lutinowa pingo pe kato piny maber-ni? Wek an macalo okoda a mobilizing lunywal gukwan nyewo ka ginne gin ma lunywal romo timone kitim moko. So bino i kona culu. Kona culu Bocifai oketo kite kite calo gin i yito awili en oweka ni pien i kare ma kitimo was it pre mok kono mok kikome pien kona kilwongo ni ngo wang lobo. Wang lobo oloyo tuku tuku en lwongo ni ngo ni kaguta ee jo ni nen i te wang lobo ni pe giye pien cukul gi dong oo i level mo ngat mo ma bibwolo gi ni aa UPE gunono ngo jo ni ka iwaco icul PTA culo kit ma in imiti ento gin timo performance assessment every term lutino P4 mono ngeyo gin ma myero gipwony P4 ni gingeyo lutino P3 mono pien wun wucung i weng Pe obedo NRM oye, NRM oye keken, cit i cukul, eh, cit i cukul. P3, syllabus te wot akare, pien ki i kin wun ni anga ma ngeyo gin me P3 ngaye? Pe ngeyo. Ka lapwony pe temo pwony wun wungeyo. Kit ma wan obikelo alokaloka i cukulwa eno. Pien mujibene mo obibino kaka eni ci wacci lutino anyira kor myero gucit i cukul con, opeke. Lunywal aye yako lutino ngo? Gucit con. Co alwongo mere me kwono jo-ni, jo-ni obedo piny nyo nongo pud obedo me ata-ni. Jo-ni obedo piny ki lunywal ma kunnu, otittigi kit lok ka atye atitti. RDC bene ocito obuto kunnu kitito ki lok eteno. Alokaloka kor tye i wang lobo. Geregere mako ka kenyo, oluma bene mako ka kenyo, jo okene bene mako ka kenyo. Ka timme dilang, ka timme i wang lobo, ngo ma twero timme i payo mono ka mono jwiny? Icako kulung, eh? Very good. Ah, won kom me NRM, an amaro NRM pien okelo kuc. Kadi bed ni ngwonyo ngwonyo tye, yelle, gin ma NRM tye ka timo me lweny i kom insecurity ma tye kany-nyi tye. Ci ingeyo macalo dano adana kore ma ojong bedo obedo dano, dano tic kwede ngo? Tek. Ento gamene tye ka yelle, an awoto i dye lum lutwa, an aneno. Ma naka yam piny bin, anga ma onongo lubo kor dyang ma kikwalo naka napum pum, naka pel moro cito coko dwogo kede kany, nongo tye? Nongo peke. Kor mo jo oweko en acoko dyangi wang aparacel. Jo Adilan tye cadenna, jo Miya Pacwa tye cadenna, jo Lapot tye cadenna, pien ocito kedgi obol, obol bin kany. Ee, pien wan dong tye i performance mo, assessment, gin otimme gin atye loko iye ni, ka gobo wun wungona wo. Gamente ka Yoweri owacci the rule of law must be respected and implemented, kare ma jo okwalo dye, wan ocito wan obolgi. Kunu rac, odonyo ki kacel ma wan onongo otye i dye lum kunu kiwaco pe odok ki korwu. Obol in med wacci ngo otimme i dye lum kunu. A won mon ringo ki kany wacigi. NRM oye apwoyowu, an nyinga Mateo Obol, Kancil abic me Lapon. Ma lukke ki lok ka won kom waco ni, i nino ma wan ocito, actually nino.